Boa tardi, boa tardi, kual é pesoal? Kel é bu nigga Jay Pires e kel-li é más un Jay Pires React. E oji nu sa ta ben faze react di múzika di Vabula djuntu ku Tadeu Jardim ki txoma Palavra Májiku. Vabula entra en kontatu ku mi onti, ma onti staba na uns otus korridas la, ma nu ten kumesa gosi li. E gentis, Nhos ka ten noson di kalor ki sta. Kredu! Kalor na Kabu Verdi ta faze-m intende ken ki ta furta lus pa pui ar kondisionadu. Nu bai! Palavra májiku, fábula, Tadeu. Si bu nase bo so bu ka pode konta ku ningen bu pode atxa un rial na mê di sen. Komu tudu algen ta nanse el so, nton ka bu konta ku ningen ja agora, txoma ta fla, tudu algen, nos tudu ki nanse. Mundu é si, dipendi mó ki bu inkaral Si oji bu pasa mal, manhan ka pode ser igual Si kaminhu é pa frenti, é pa frenti ku ten ki anda Mar ka ten ko pega, ma su kai bu ten ki nada I dipôs. Top, top, top. E sempri ta fladu kel kuza di na mar ka ten kau pega, ou seja, ka bu kunfia na mar, bu sa intendi? Kantu algen ki perde na mar ki kel kuza ta fladu, ah, bu ta perde na mar, bu ta fronta na mar, bu ta foga na mar, mar ka ten kau pega. Ora ki djo kai, bu ten ki nada, da bu ka bira-l di algun forma. Ma ka ker dizer ma e sa ta fala izatamenti di mar, e sa ta fla na vida, odja, bu ka ten kau pega, ma djo sta li, da bu spidenti. Di tempestadi, sempri ten bonansa Futuru é moda dinheru, nunka é ka ta txiga Nton ko. Futuru é moda dinheru, nunka é ka ta txiga Pamodi sempri ten futuru Manhan ta bira oji, ma ta kontinua ta ten un manhan Nton nunka é ka ta txiga É ka ta txiga na sentidu di fla, ok, é kel-li ki é futuru, dja sta pan Di mesmu forma ki dinheru ka ta txigou na sentidu di bu tene 10 mil, bu ta kria 20 mil, 100 mil, 2 milhon, 4 trilhon, bu sa intende? Nton nunka ka ta txiga. Prende na pasadu si prizenti sta li inda akredita ma na vida li tudu ma ta Ten ki anda, mar ka ten ko pega, ma su kai bu ten ki nada I dipos di tempestadi, sempri ten bonansa Futuru é moda dinheru, nunka é ka ta txiga Nton ko prende na pasadu, si prizenti sta li inda Akredita ma na vida li, tudu ma ta pasa Di li uns oru pode sta dentu un kaxon tanbe ta pasa Nton. Uuh! Na vida tudu ta pasa I di daki a nada pode ser bo ki sa ta pasa nun kaxon Txai bars! Na vida ou dor ou alegria, sufrimentu, kel ki for e ta pasa. Até mesmu bo bu ta pasa. Dope, dope. Bon aproveita enquandu bu sa respira Reza bu agradece pa bu dia dia Paraíso é li mé, ma nu ten ki anda pé Fala u necessário ki língua ka ta pa gesso. Bon, komu tudu ta pasa, aproveita kada dia. Ah, paraízu é li mé, ma bu ten ki bai a pé, ou seja, bu ten ki sforsa pa konsigi kel ki bu krê. I el ta fla, fala sô u nesesáriu pamodi língua ka ta poi jésu. Ou seja, ko pabia txeu, mondenge, ko pabia txeu, xei! I ten kuzas na vida ki ka ten presu, nton ka bali pena ekonomiza karinhu, beju, abrasu. E ka ten presu, e ten un valor grandi. Ko popa-l, gasta-l a vontadi, pamodi tanbe e ka ta kaba. Dodu. Si na ténpu nu ta volta Tudu é difrenti Ma ko skese Ten momentus ki bali más ki mil planus Nton nu vive prizenti Su ta man ton fla li nha frenti Ko speru ki N bai por rapendi Vida ka ten kontrol Zé I é ku erus ki nos nu ta prendi. Tadeu excelente na voz man eu já lima tem munti munti niggas crazy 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 man e Tadeu. É un di kes referência na, na melodias, na, na... Credo, mano, nem grupo é txeu, man. Top. E esse ta fala doru, doru, top, top, li sen. Nu, nu volta un coxinho, algum segundo. Ten Ctrl Z. Vida ka ten Ctrl Z. Na komputador, Ctrl Z é ora ki bu ta disfaze un kuza ki bu faze. Nton, el ta fla ma vida ka ten Ctrl Z na sentidu, fla-m mo ta mangosi antis di N bai pa ka ben rapende, bu fla, ah, si ténpu ta voltaba, N ta voltaba, N ta fazeba isu diferenti. Na vida ka ten Ctrl Z. E é ku erus ki nos nu ta prende. Pasar é pa bai ku insisti. Tempu ta difini tudu. Segundo verso. Usa palavra mágico. Por favor e obrigado. Obrigado. Usa kes dos, na verdadi é 3 palavra, ma por favor ki é 2 palavra. Por favor e obrigado. Usa-l senpri, usa-l o máximo ki bo bu pode. É senpri bon nu xinti valorizadu. Vida é mutu bon pa nu sa malumuradu. Mostra família enkuantu bu ta ama-s. Das beju bu inbrasa-s. Bu pode sai di kaza i ka volta más. Nunka é tardi. Nton ko dexa pa manhan kel ku pode faze oji. Ka bu skese kel ditali ki ta fla kel ki nu planta nu ta kodje. Na vida u ten ki sabe skodje prioridadi. Ka bu dexa pa manhan kuza ku pode oji é prokrastina. Ki na verdadi pamodi ki pamodi ki N traduzi pa konplika dja dja fla-l sinplis, dja fla-l sinplifikadu. Ma enfin, sertu ka bu dexa pa dipôs kuza ki bu pode faze gosi. Top. I difini prioridadi, difini prioridadi. Di xinta rizolve senas ku maturidadi. En primeru kasu ten ki ben kel umildadi. To faze pa bu merese. Omi di fe ka ta kridita na sorti. Nos tudu ben pa. Omi di fe ka ta kridita na sorti. É fe ku obra en ves di xinta i spera. Si ten vida tanbe ten morti. Jesus Kristu é kel manu ki ta da-nu más suporti. Karni pode frakeja, karni pode frakeja, ma alma ta mante forti. Imajina si. El fla, Jesus Kristu é kel manu ki sta li pa da-nu suporti. Ô seja, odja-l tudu ken ki ta kridita na Deus, na Jizus Kristu, odja Deus komu Pai, Jizus Kristu komu Irmon i es sta la komu bu suporti. Na ténpu nu ta volta, tudu é diferenti, ma ko skese. Tadeu, e sta bistidu ma un labador di karu, amor, e sta anda ku se baldi na mo i tal, top. Ya, ma bu divia fla mi bu era kuzê go? Yo, kel ideia di di panha un filmajen atraves di kel spinhera ki sta la fika top tanbe. Já agora props pa Elvis Kandjuladu, el ki faze roteru, el ki faze vídiu, top. Kel-li kel lugar la na undi? Ali, ali lixera ô ferru bedju, whatever, nhos fla nomi la. Ten momentus ki bali más ki mil planus, nton nu vive prizenti. Su ta man ton fla li nha frenti, ko speru ki N bai por rapendi. Vida ka ten kontrol Z, i é ku erus ki nos nu ta prendi. Pasadu é pa bai ko insisti, tempu ta difini tudu. Babula, ko ben sai ta bua, no nu ka ten idadi pa kes kuza li mas. Mata fogo. Ka bu bua stranhu go, ma nu bai. Ser un ser inteligenti, batalhador, sunhador, ma sunha akordadu, konpartilha oji. Top. Ser un ser inteligenti, batalhador, sunhador, ma sunha akordadu, ou seja, ke bu pode faze bu senas kontise. Nu ta fala dipos. Si ki manhan bu ta resebe. Tempu ka ta para, nton ko vive ignorância. Studa pa bu persebe, ka bu dexa bu orgulhu pô-u segu, no. Ama ku tudu forsa kes ki ta ama-u. Alvês é ton difísil di nu pidi un diskulpa. N fla nha amor, perdua-m, mi N sabe ma foi nha kulpa. Mudansa é pa midjor si. Ya, ya, ya. Alvês é difísil anos nu asumi kulpa i pidi diskulpa pa kuzas ki nos nu faze. Pamodi ego, nos ego txeu bês ta pô-nu segu. I na kel kazu li el ta fla, ka bu dexa bu ego pô-u segu. Top. Até pamodi alvês, man, dja kontise txeu bês di kel algen ku fla sin, Na bo, bu sai ma kulpa é di bo, bu sai ma pode rezolve, ma bu ka ta fla-l. I dipôs ta kontise algun fatalidadi, kel algen ta móre i tal, i abo ô ta móre ô ta viaja ô whatever, nhos ta afasta dimás ki ka ten un ritornu más, bu ta ben xinti mal ku isu, si ntende? Nton, rizolve gósi. Felisidadi é sabe púrdua, dexa pasadu na pasadu. Alvês é ton difísil di nu pidi un diskulpa. N fla nha amor, perdua-m, mi N sabe ma foi nha kulpa. Mudansa é pa midjór, felisidadi é sabe púrdua, dexa pasadu. Yes yes Bu ka ta xinti filis propi si bu fla un algen ma bu purda i na bu korason bu ka purda-l. Nton, felisidadi ta ben pa nhos dos si nhos xinti kel sena. Yo, bu xinti ma bu purda-l, bu ta xinti filis ku isu, ma bu tra un pezu dentu di bo. Pamodi, pur más ki kulpa é ka di bo, ma bu sta ku un rankor dentu di bo, é la ki felisidadi ta ben óki ki bu pêrdua i visi-versa tanbê. Pasadu na pasadu i kes kuzas ki ta magua nton skese Un kurason sen rankor ten mutu más pa oferese Benson. Yes, yes, adi ali algen panha un vídiu di meu antigu ki N ta fala disu. Ken ki ta guarda rankor e tene ménus spasu pa poi otus kuza sima amor i sentimentus puzitivu. Onde nho Dés pode txiga di un forma invisível Na verdadi é pusível, nada é ka inpusível Ó ki Diós sa sa prizenti Si oji faze eradu, si oji faze eradu Manhan faze diferenti. Vabula e ta skrebe ma un prufesor. Pamodi el é un prufesor. Nton, se manera di skrebe, el ta skrebe sima ki el sta ta inxina algu. I el ta fala-l nun ton sima ki el sta ta inxina algu mésmu. I li sin, xa-m, xa-m ben da ma N ta elojia broda, N skese kuzê ki el fla. Va, pera. Ya, benson di Deus pode txiga di un forma invizível. Alguns pesoas própi ta fla kel-la, ma Deus pode abensoa através di otus pesoas. Pur izénplu, sa dja da un enxenti li sin, bu sa ta reza pa Deus salva-u, bu sta riba terasu di bu kaza ta reza pa Deus salva-u. Ka ker dizer ma ta ben un anju di séu ta fla-u, Ben, sigura ki N ta bati nhas pénas di nhas aza N ta leba-u. Pode parse un algen na móta. na mota mar ou na un boti whatever é mota mar ki N ba fla dja bu intende ki ta trau di kel lugar di enxenti nen senpri ten ki ser Deus e ta parse di un forma invizivel na kel sentidu la pamodi é ka Deus ki bu sa ta odja bu sa ta odja un kriatura di Deus mo bo ma e pode parse atraves di formas invizivel tanbe ki pode ser através di sentimentu, através di un di un kura, através di un alíviu, enfin por aí vai. Top. Ma invisível, na verdadi é pusível Nada é ka inpusível, ó ki Diós sa sa prizenti Si oju faze eradu, si. Pelu fatu di Deus ser omniprezenti, ki signifika prezenti en toda parti, el ti na infernu el ta sta. Tudu kau, tudu kau. Nton ka bu ben fla ma bu ka ta pode xinti Deus ô ma Deus ka ta obi-u, ma es. He's everywhere, nigga! Oji faze eradu, manha faze diferenti. Tempu ta pui kada kuzas na si lugar, na si lugar. Ki tempu ta pui kada kuzas na si lugar, na si lugar. Ki ténpu ta pui kada kuzas na ses lugar. Yow, kel-li é Vabula ku Tadeu Jardim, múzika txoma Palavra Májiku. Top, top, top. Dexa bu opinion li, kuzê ki bu atxa, kuzê ku ta atxa di Vabula, si dja bu konxeba Jardim antis, Tadeu Jardim, Kuzê ki bu ta atxa del? Si bu ta kria obiba otus sons del? Yow, Tadeu é bon dimás, el ten múzikas ki bateba na pasadu, kes sons xoné, leba-u pa lua, kel-li, kel-la, enfin, rapaz é tudu crazy, forti, tudu forti. I Vabula é dja dura tantu ténpu na kel téra li ki désdi mininu bu konxe-l, serteza, serteza. Nton, kel é Vabula i Tadeu Jardim, Palavra Májiku, kel é Bonica Jay Pires na más un Jay Pires React, ka bu skese, pesoal. Bu pode da-m fala pa faze react é só manda un mensagem na Instagram nu ta kombina preço e nu ta faze, nu ta kobra sim pamodi copyrights ki YouTube ta da-m ok? You know what's up skrrr pa!